read with me. Inú beimid ag léamh Misneach le Pádraic Ó Conaire. Misneach. Is áta amach an taal agus má bhíon cáil ar gcuine faoi rud ar bith nó faoi thuailce ar bith, ní bhíonn sé I bhfad go mbíonn an tuailce sin aige ar sa fearr feasa amach feasa an lá cheanna, agus thuigas ar an buinte go raibh scéal éigin aige le rá. Tá si chumá agat sí agus do chuid cainte a chur díoch ar sa mise ag buint an chur as an modéal dó. Déine ar se sesin, agus thosaigh sé. 5 bliana fiche ó hin ar sesin, agus mé óg éire críúil, céir de thioccha go cheann lá ach dul im a haidúr, agus ó ba lasc dom an cóta dearg a chur am a crom, céir de a dhétain a dhéanamh ach dul in arm na bhranca sa gipa cohíoch. Ní tuisce a tháinig an smaoinemh im a cheann ná siúd den rúthar sin a nán don rank mé, agus as sin don Algéir san Afric chuig atá áit a raibh an gipa cohíoch an trá sin. Faoi cheann seachtainna bhíos im a haidúr agus an drám roifínach a bag éasúla dá bhacasas riamh taobh wit an gceat mór ifrin mar chomhlúdar agam. Bhíad ar ann as gach ile hir faoin mit Bain, idir dhún warófií agus lucht éilethe as prisúin, lucht réamhtha banc agus lucht fuadathe Bain, lucht gearrscéalta agus daoine a chuirc scían go féarcha de chrí ar cúpla franc, go dain agus go déirfa dit. Ní raibh siad gan lucht agus mar bhfuilm gan smáil agus admhóid nach bhfuil, bhíoch a bhilleáin ar fad ar an aimsear a chahas leis sa droch chomhlúdar sin. Ach ina dhé sin féin, caithfidh mé a rá gur hathan an cuid sin de mo chéal lam. Pac a péach a chósúrc sunanta sportúil is a chasach ar ghuine riamh a bhí a saidúraí go fiochan na Franca san Afric chuig an trá sin. Marach an smacht maith a bhí orthú ag na hifiigig, is cinnta go bheith fí mór an úntas ann. Is at an rud le rá é, ach an tifiigach is mó a raibh smacht aige ar na fear íána seo, is ar siúd is mó a raibh ceann a chu. Go dain, marach an ceann a bhí a chu ní bheadh an smacht ann ar chur a bheith sílan. Rud ar bith a ddéarthach an tifiigach seo, bhí sé déanta ar áit na man. Uaireanta ní bhíoch ar an focail a rá ar chur a bith sul a néanfaí rud air. An dríocht sin a bhí ag an gaptéin Malbéir ar na gipa buntach le cách é. Ní fearr a bhí sa gaptéin seo a gapfáil go méach an cuach seo aige ar in ile, fearín beag a bhí ann. Ní raibh sé I ngár a bheith chomh mór ná chomh thóir leat féin, agus é go ré ciún suchar ag caint agus san iompar, é slíocht de slimthe I gcónaí agus é gléas de cuaireamach go muid I lár an ásaigh is do má ag dul go dtí an ábhar cluine báras a bheith sé. Is beag Bain úsal a chathach an irid dá haimseir ó scór an scáthán is a chathach Mademoiselle Malbéir mar a thugtaí le maga ar an gaptéin uaireanta. Agus ná ghrí an cinál duine é sin go méach an dríocht díomhar seo aige ar íána mar sinne. Ach bhí, agus is ag dul le méad a bhíoch an dríocht sin le linn aimsire. Bhí áhar a gomsa ar an gaptéin. Níla is a gom ó halamh an dam cén chuí ar éirí an táhair sin a mo chrí a dosach. Ach bhí sé go dain díomháilte I mi intin nach raibh an Misneach bothúil dul haidúr ag an gaptéin, agus go gluiseach sé in aimsir na contúirte. Is minic a híal mé an smaoinemh a dhíbert as me cheann, mar bhí ceann agam ar an gaptéin ar nós cách, ach sin é a raibh de bhatam ann. Nuair bhíos smaoinemh den tuairt sin ag ligean duine, bíonn sé ag brathnú amach de hir le fianaise a fháil leis an smaoinemh, a bhreagnú nó a dhearbhú. É a bhréagnú mar fearr leis gan é a bheith fíor é dhearbhú mas fearr leis a bhálairt. Ag iarraí an smaoinemh a bhréagnú a bhíos féin, mar a dúras, ach is é á dhearbhú a bhíos de réir a chéile do mo bhuíochas. Na
Nach é a bháinnig mar sneachta an lár pléasc gunna ghlacha lena héamh, agus lá eile dobar dó dul I ligean nuair a hit duine dá chuid fearr a nús leis an aisle go ndearna cosar chróide ag an bun. Se dá méid sin ina chuga ba thuairceach an taca ag a chud saidúirí é. Chialas agus dá bhéad ceanna a bhí chur is álagus túisce a chuirdís an luí trí na chrí daglaseach, sé orthú na mar na bhfuil. Agus tháinig an cogadh sa deireadh, chugad beag a bhí á chur ag na Francaigh ar chréamh múrach a bhí ar an teoir an heas ar imil an ásaigh mhór, agus cé dó bechóra dul sa gogas I dosach ná an cipa coimhíoch. Ó dheaslinn cúpla míle rafína Rogha Scéalta, is cuimhin lam lí na talún go riamh talamh garmh clochach gan mór an fás ann an áit a tháinamar suas leis an naimhid I dosach. Het na mórig roin ag scuil a chora go fuin gan mór an dochar mar sin a dhéanamh dúin, ach hit mo chrí anam nuair a thugas faoi dara céan aspa misneach a bhí ar an gapdain. Féchant ar thug fearr a bhí le mo héamh orm, agus higas gur sesin faoi dara freisin é. Agus bhí daoine eile á thuiscint a réir a chéile. Lá dá rámar ag geantar garmh ganamhach áit a raibh an naimhid ag pléasc go léonón na méal cnic in na raibh siad I bholach, bhí ar gapdain an aspa orin. An é an chuí ar mhairg duine dá chud fearr féin é I ngeall ar bhatach, nó an é an chuí a chréig sé sin in aimseir ár ngá. Bhí agla orm sa féin ceist a chur éon duine agus bhí an abla chéine ortútsan ceist a chur ar a chéile. De réir chosúlachta. Céir de bar a dhéanamh, an fearr sin a raibh ceann a gcuin éile air, an fearr sin a raibh an drí a gceith orin. Bhí sin náirithe go deo, ní raibh in ná dó dá méir fí air ach bás a chléidere. Bhuairc an dram fearr a rinne colla an ihe sin faoi spéir dhúgharm na Hafraice, ach dúisiach rih an lá sin. An captain féin a bhí ag séadach an stoc mhór, clíomh nach dá bhartú os a cheann aige, agus é ag fógart orin éirí é a leanúint agus an naimhid a chlí. Bachachsú le duine é a méid seach níl déag an díaltas agus na calmachta istigán, agus é mu a dosach an tlua ag gearra agus ag scuilta rive. Nach sinna a bhí ag déanamh na héagóra air agus a cheapach gur fearr meta a bhí ann. Leis an dá hampla a thug sé don chipper rugamar an chréamh linn agus gan mór an achar bhí ceann eile de thugaí beaga na sibhialtach de hart. Ní léon duine eile beo ach mé féin agus an captain Malbert a higann an scéal go hamláin. Níla is a géon duine beo ach an bhirrtagain céir de hála don captain agus é an aspa orin. Agus níor thuig se é go dtí bhd in dhé sin. Go dain níor thuigas é go ceann 8 mbliana déag. Lá agus mé bars, dír go níag an chugaigh mhór, casa general arm a bhí ar leath láimh agus a raibh lucht báid mhór de crusanna agus de bháin chugaigh ar a brolach, lá mé deach íochta. Gach níor mar a chéile, chur sé caint orm. Cé a bheith agam ann ach ár sean captain Malbert. Agus cheap chuid maithe goibh gur chuine mata a bhí ionamsa an trá sin sa bhásach san Africa ar sesin. Bhíonnig mé féin ná cheap, mar ar cheap ar sesin bhí cearta goibh é a cheapa, bhí sin. Mé ag amach dar ma heithig uibh aimseir na contúirte ar aglam a bháis, mar a dhéana chléire ar bith, nuair a héalas an ihe a churisteach I glas a bhí tuchailte agam sa ngeanamh. Thú sios trá éigean san ihe, bhí rud crú éigean faoi mo grim, charthas an ganamh agus céir de bheith ann ach bosca aimid. Dus lías é, agus nach orm a bhí an túna nuair a chonachas na buidéal bratha fianna de hawa an champagne. Francach éigean a bhí aníag na mórach sa gogach deire a dag an bosca ina dhiag. Béidir agus é ar a hethe ó návid
ach pe ar be é, dólas féin an céad bhuidéal de déan slug amháin. Ní raibh an dara ceann olta agam gur higus cén gníomh nóirech meta a bhí fuam a dhéanamh, gur tháinig mo Misneach ceart dúchasach chum, gur ilas ar an gampa, gur chróíos mo chud fearr in aig an návid gur rugamar an lá linn. Dúirt mé leis an generál ar sa fearr feasa amach feasa nach raibh fearr a raibh an Misneach ceart ar a bhiú Misneach a thuairt ar. Riamh ann nach raibh agla éigean ar dul I gach dó den chéad uair. Agus ní dearan féin ach go bhfuil an ceart ag fearr feasa.